Ултӑ е ытларах ачаллӑ ҫемьесем валли хӑҫан ҫӗр уйӑрӗҫ? Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче лифтсене хӑҫанччен улӑштарӗҫ? Пуҫлӑхсем патне ку ыйтусем час-час килеҫҫӗ. Вӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсене республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ, кирлӗ йышӑнусем турӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене республика шайӗнче ҫӗр уйӑрасси кӑсӑклантарать. Вӗсем ӑна илес тесе черетре тӑраҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗрӗн кашни пайӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Унта ҫурт лартас яваплӑха ҫемьесен хӑйсем ҫине илмелле. Ҫавӑн пекех вӗсен суйлама та ирӗк пур, ҫӗр вырӑнне укҫа ыйтма пултараҫҫӗ. Унӑн суммине черетлӗ ларура палӑртӗҫ. Нумай ачаллисемсӗр пуҫне ку ырӑлӑхпа ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ҫемйисем те усӑ кураяҫҫӗ. Ларура 2024 ҫулхи тӗплӗ юсав пирки те калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти нумай хваттерлӗ 44 ҫуртра лифтсене улӑштарӗҫ. Нумаях пулмасть Чӑваш Енри строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Калида палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 ҫулта республикӑра 96 лифт улӑштарма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна валли республика хыснинчен 280 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрӗҫ. 2025 ҫулта вара 73 ҫуртӑн ҫӳлти хучӗсене хӑпартакан хатӗр планра. Ку енпе кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑх. Ҫапах та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерме лифтсене улӑштарас ӗҫе май пур таран хӑвӑртлатма хушрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Редков.